Nampi khonung ding lainatna jalin, na hinkho nampi din na pe in. Tunin a jankham hijongle, akinthei pen a, agangthei pen a hung kihetsah hijongle, Kuki Inpi Meghalaya hin KSO Shillong in thu hung kiso in gelkhoh uva, tunia i sopi pau, nampi a dinga ahinkho pedoh a, ahinkho ana phal, gollhang Lalgouthang Singsit, Keithelmanbi, ama i janau le i lunghempi nau vetsahna hung kikhom, nungah gollhang ho ihiuvin, nu le pa te ho ihiuvin, ibonchauvin, amasapen in ka janau chibai kahin peuve. Lha 22 jou government in bolthei chan abol a, chamna umsah ding tohgon jat jat ahin gon nunga, tuni nikho a Manipur sunga district jouse ahilouleh highway jouse a dinga free movement hita chu ahin pat a, namphu a chamna umsah ding a solution hol sanga akidoute kichamna theina dinga bolthei jouse ahin bol a, tunia eihon hiche government natoh deilouna vetsahna a, government thilbol lunglhailou vetsahna ibolnauva i sopi pauvin ahinkho ana toh in, mi tampi imachang uvin akijan jing lai aumin, jinga thaiya i aso ding isei thei pouvin, hijongle tuni in chilai muna, Shillong muna Kuki chaten sopi Lalgouthang Singsit ahinkho ana channa chunga hin ibonchau thikhel in keima KSO Shillong President hina in lunghempina sangpen kahin phongin ahi. Tuni in ama hi lha 22 jou a nampi a dinga ahinkho phal ahitan. Phat ichan ham khat, lha ijat ham khat, hiti chun firing um hih intin, amun, mun chom chom hoa kikapna ahilouleh violence um hih jongle, tuni in chomkhat jou a aman ahinkho ahin peh toh kilhonin, hiche hinkho mantam hin Kuki Zo chate a dingin mabana kilungkhatna ding le maban chekhom theina ding lampi le lungthim chule thahatna eipe tauhen ti chu kahin phongdoh nom kit in ahi. Tuin ipuna mama jing uvin, government natoh dan deilouna Kangpokpi langa ipan dan u achomin, Churachandpur langa ipan dan u achomin, Chandel Tengnoupal langa ipan dan u achomin, kilungkhat theilou, pangkhom theilou, kihoumat theilou, kithutoh theilou a um, i um pet u hijongle, sopipa hinkho hin, sopipa lhagao hin, nam lamkai ho kikah hihen, nam mipi ho kikah hihen, pankhom ding apoimo dan, kihoumat ding apoimo dan, athahbeh a eigeldohsah nau hung hitahen ti chu kahin phongdoh kit in ahi. Tuin, adang tam sei talouvin, hiche eimollimsah pau gollhang Lalgouthang Singsit, Shillong a um Kuki chate houbung member ho ahilouleh Inpi, insona, chule KSO Shillong member jousen, ahung kikhom jousen, ama ijanau le ilunghempi nau vetsahna in, ibonchauvin ana ding utin, 1 minute silence ana nei utin, jou teng le chun aban phat in chal. Tuni nikho 8 March 2025 nikho hin Kuki Zo chate chenna mun hoa government in dihlou tah a, namphu a, free movement chepi ding lungtup aneina a, lunglhailouna vetsahna a panla a ana pang sopi Lalgouthang Singsit eimollim nau chunga Shillong a um Kuki chate jousen kahin lunghempi uvin, kapohdat nau sangtah kahin phon u toh kilhonin, amollimpa lungmong lhamong in choldo intin, adalhah a insung mi Pathen in lungmonna pe tahen. Tuin 1 minute silence u ana nei taute. Nampi khonung ding Lainatna jalin na hinkho nampi di napi in. Nampi pon le pon kikhaisang nailou a, sopi neilou banga thina mun na jon hitam. Hichan chu hung intin, keima phat hichan chu hitante. Ibonchauvin natou taute. Amen.